السلام عليكم ورحمة الله، أزول فلاون، مرحبا بكم في هذا البرنامج صدى الشارع، تغطية خاصة للدا الحسين الله يرحمه. رانا رايحين نفتحوا الخطوط إن شاء الله، on va ouvrir les lignes pour les téléspectateurs pour nous contacter باش تتصلوا بينا إن شاء الله وتعبروا على الشعور تاعكم على وفاة الدا الحسين. ولكن هذا البرنامج يكون برنامج يعني نقولوا باللي يسعى خصوصية، لأن يدخلوا حتى السياسيين، رؤساء أحزاب، هما ذا يعطونا يعني الشعور تاعهم والإحساس على وفاة الداء الحسين. وإن شاء الله يكون une plateforme باش يلتقوا فيه يعني les citoyens و les responsables politiques. ولكن عندي ذا في الاستوديو معانا جمال الدين، notre confrère. Il a reçu un message très important، وقال لي لازم ال message هذا يعني لازم ينبث. هذا c'est le témoignage du lieutenant-colonel سمراوي. سمراوي، il faut le préciser، لازم نقولوا لخوتنا باللي il est en exil en Allemagne. جمال الدين، تفضل خويا. Merci, بارك الله فيك. Donc c'est un témoignage que m'a fait parvenir Mohamed Samraoui, ex-colonel dissident, ancien responsable d'une très importante antenne du DRS en Allemagne et qui couvrait plusieurs pays européens avant qu'il ne déserte, qu'il ne quitte l'armée algérienne parce qu'il avait été choqué par les crimes qu'avait commis la junte contre le peuple algérien. Je précise qu'avec son autorisation, j'ai occulté un passage de ce témoignage où il est question d'une autre personnalité politique dont il parle, parce que nous ne souhaitons pas créer une polémique inutile en ces moments de deuil. Donc, voici le témoignage. Jamal Din. Merci d'avoir rendu un vibrant hommage au valeureux Hussein Aït Ahmed. Comme tu l'as si bien dit, les héros ne meurent jamais. Ils resteront éternels dans le cœur des hommes justes ils resteront éternels dans le cœur des hommes justes pour avoir façonné l'histoire. J'ai eu l'immense honneur de le connaître et tout au long de nos échanges, j'ai pu apprécier l'intégrité, la probité, la générosité et l'humanisme d'un homme resté fidèle à ses engagements et ses idéaux. Tout comme j'ai pu apprécier son amour pour l'Algérie, ainsi que ses combats pour la liberté, la dignité et la démocratie. Il est malheureux que l'Algérie ait eu à marginaliser des géants de l'envergure d'Aït Ahmed, Farhat Abbas, Mohamed Boudiaf, Ben Youssef Ben Khedda et beaucoup d'autres vaillants fils de ce pays qui avaient sacrifié leur jeunesse pour finalement sombrer dans le chaos dans lequel elle vit aujourd'hui. Malgré la marginalisation, le dénigrement, le mépris et les tentatives d'assassinat durant les années 1970 et 1980, puis les tentatives de corruption au début des années 1990, l'homme est resté inflexible, fidèle au serment de novembre et à son combat aux côtés du peuple. Ma première rencontre avec Hussein Aït Ahmed a eu lieu au Presse Club de Bonn. Le hasard a voulu que ce jour-là, deux chefs de partis politiques algériens, le FFS bien sûr, aient animé des conférences de presse sur la sombre situation qui prévalait en Algérie à l'époque. Je me suis arrangé pour assister aux deux conférences qui se déroulaient pratiquement simultanément. Au deuxième étage, le leader du FFS, dans une salle pratiquement vide, a, en 45 minutes d'un discours cohérent, pondéré et convaincant, balayé mes appréhensions et surtout l'image que le régime avait brossée de cet illustre héros de la Révolution qui faisait de lui un traître, un berbériste voulant la division du pays, etc., etc. C'était malheureusement ainsi qu'il était dépeint au niveau des services, qui le tenaient en suspicion. Ce n'est que bien plus tard que j'ai découvert les raisons de cet acharnement contre Aït Ahmed. En fait, l'armée des frontières et le MALG n'avaient jamais digéré le fait qu'un historique du FLN réclame le pluralisme et qui voulait que l'armée ne s'immisce pas dans les affaires politiques. Donc, après 45 minutes, je suis redescendu au premier étage du Presse Club pour suivre la conférence de l'autre homme politique dans une salle pratiquement bondée. Inutile de souligner le contraste saisissant entre l'analyse sobre, rigoureuse et sans concession d'Aït Ahmed et le plaidoyer, voire les louanges envers le régime de l'autre personnalité. Inutile de préciser aussi que le soir, C'est l'autre personnalité, et non Aït Ahmed, qui fut invité à dîner au niveau de la résidence de l'ambassadeur. La deuxième rencontre a eu pour théâtre le local du Renao. Je ne sais pas prononcer l'allemand malheureusement. La veille des élections présidentielles de novembre 1995, lorsque plusieurs chefs de l'opposition, dont Louisa Hennoun, Hussein Aït Ahmed, Abdelkrim Ould Adda, qui remplaça le matin même Rabah Kebir, interdit par la police allemande de prendre part à cette manifestation. Et, une nouvelle fois, le leader du FFS étalait son éloquence et son amour profond pour la démocratie, démontrant une fois de plus que le problème algérien est d'essence politique et que son nœud gordien est une question de légitimité. Il a également mis en évidence que lorsque les intérêts suprêmes de l'Algérie étaient en jeu, les hommes politiques d'obédiences diverses peuvent s'asseoir autour d'une table et trouver un consensus. Tout comme il a prouvé qu'il était possible de sortir de la crise sans effusion de sang. Mais les éradicateurs et les prédateurs qui ont mis le pays sous leurs bottes ne l'entendaient pas de cette oreille. Après ma défection de l'armée, nos contacts se sont intensifiés. En ayant énormément appris de son histoire, me dédicaçant plusieurs de ses ouvrages qui traitaient de son parcours, de son combat et qui étaient introuvables en Algérie avant 1992. Je n'oublierai jamais non plus l'aide qu'il me procura pendant mon incarcération à Madrid en 2007. Il me rappela que la date de mon arrestation, le 22 octobre 2007, lui rappelait le 22 octobre 1956, date qui correspondait à sa propre arrestation lors de l'arraisonnement de l'avion qui le ramenait avec cinq de ses compagnons de Casablanca à Tunis. Aït Ahmed contacta personnellement le ministre espagnol de l'Intérieur pour que mes conditions de détention soient allégées et que je puisse bénéficier des conditions de VIP. Il contacta également le président de l'Assemblée de Catalogne et m'envoya à Barcelone son propre fils, Jugurtha, car âgé et malade, il ne pouvait effectuer lui-même le déplacement en Espagne. Il est également le seul, avec le capitaine Haroun et Rachid Misri, à avoir téléphoné chez moi en Allemagne pour rassurer ma famille et s'enquérir de ses besoins. L'affaire Msili, qui lui tenait à cœur, a aussi renforcé nos relations. Entretenant des contacts par téléphone et par mail, me permettant à travers des documents qu'il m'envoyait de suivre les activités du FFS et de mieux apprécier les idéaux de ce grand parti que le régime a cherché sans succès à diviser, à ghettoiser et à diaboliser. J'espère de tout cœur que la mémoire de Hussein Aït Ahmed soit honorée de la plus belle manière qui soit, tant l'homme a fait preuve de sagesse, de vision et d'humilité. Aït Ahmed est parti, certes, mais son œuvre survivra et ses idéaux seront perpétués, Inch'Allah. Que les membres de sa famille, ses amis, les militants du FFS sachent que je partage leur douleur et leur tristesse en les assurant de mon indéfectible soutien, tout en priant Allah de l'accueillir dans son vaste paradis. C'est le témoignage pour l'histoire que je tenais à te faire partager, cher Jamaldine, et tu pourrais, si tu veux, le publier sur ta page Facebook le 24 décembre 2015. Voilà. Merci Jamaldine. بارك الله فيك. Merci. Merci à lui. Merci à Si Mohamed. C'est le message de lieutenant-colonel Smaraoui. On a avec nous Anwar Haddam, docteur Anwar Haddam. Anwar Haddam, Dda Hussein est mort en exil. On vient d'entendre le message du lieutenant-colonel Smaraoui, lui-même en exil. Vous, vous êtes en exil. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur cette lettre, sur ce message? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, Azul fellawen. Azul. Bonjour, ou bonsoir plutôt, chez vous. C'est un témoignage qui reflète actuellement tous ceux qui ont bien connu cet homme ou qui l'ont bien suivi. Et je rends salut de la même manière à Si Samraoui. Je sais qu'il y a maintenant il y a une certaine, au sein du pouvoir qui essaye de manipuler, qui essaye de, vous savez ce que je veux dire par là. Il faut faire attention, il faut pas tomber dans ce piège. سي آيت أحمد, الله يرحمو, c'est une figure nationale. Elle, comme je l'avais dit avant, elle représente vraiment la richesse de l'Algérie. C'est cette diversité au sein du peuple algérien. Diversité politique et idéologique. Tout le monde sait que personnellement, je n'épouse pas le projet social de سي Aït Ahmed, mais nous sommes tous d'accord, nous avons travaillé ensemble sur le mécanisme qui permettrait au peuple algérien de choisir entre les différents projets de société. C'est ça lorsqu'on parle de démocratie, lorsqu'on parle d'un état de droit, lorsqu'on parle de souveraineté populaire, lorsqu'on parle que l'armée devrait être au service du peuple, non pas se servir du peuple ou de l'État. Lorsqu'on demande que l'armée revienne dans les casernes, lorsqu'on demande le respect des droits de l'homme, des droits de la femme, ça c'est un commun entre tous les Algériens, toutes tendances confondues. Donc lorsqu'on est en train de commémorer la mémoire de سي الحسين رحمة الله عليه, c'est ça ce qu'il faut commémorer. Il faut respecter nos différences. Ce n'est pas le moment d'en parler. Mais c'est le fait de respecter les différences. C'est ça ce qu'il faut justement. Et ça, سي Aït Ahmed a été toujours cohérent depuis ses débuts dans sa jeunesse. Il luttait pour une Algérie indépendante, pour une Algérie libre, pour une Algérie des droits de l'homme, pour une Algérie d'un état de droit. Il a continué ce même combat après l'indépendance. Et c'est ça ce que, personnellement, ce que j'ai trouvé en cet homme. Et ça a été vraiment, je le dis franchement, ça a été vraiment مثل ليا أنا, comme c'était un exemple à suivre. Tout en étant différent, je le dis, je m'inscris dans la différence sur le plan des projets de société. Et c'est ça la richesse de tout un peuple. De tous les peuples qui se respectent, tous les peuples qui ont réussi à avoir des états de droit, ils ont cette culture de diversité. Et nous, nous l'avions en Algérie. Nous l'avions. Notre peuple a été formé dans cette culture de diversité, même sous le joug colonial. Mais malheureusement, le pouvoir en place après l'indépendance a essayé d'oppresser cette culture de diversité. كان فيها la culture تاع الزعيم, culture تاع le parti unique, la culture نتاع la boîte noire, et avoir peur, et même de parler. Mais ceux qui sont en train maintenant de gérer les affaires du pays, qui les a mis, qui leur a donné ce droit de gérer les affaires du pays? On ne peut même pas se poser la question en Algérie. Donc c'est ça Aït Ahmed pour moi, الله يرحمو. C'est cet homme qui reflète vraiment cette richesse et cette diversité au sein du peuple algérien. شكرا شكرا, je vous remercie beaucoup, docteur انور هدام, يعطيك الصحة على المداخلة تاعك. Juste pour rappeler tous les spectateurs, الإخوة اللي يعني ممكن تتصلوا بنا الآن, فتحنا الخطوط باش تعبروا على الشعور تاعكم. عندنا أول اتصال هنا, premier appel, عاشور من فرنسا. السلام عليكم, أزول فلاك عاشور. محمد. أهلا بك عاشور. أزول فلاك يا جماعة. أزول مع السلامة ينك. زيدهم داك اللي كيدبض جمال. نعم. اهلا بك, السلام. تنمرت نون. شوف راك ديني سورفيا وهضر مليح تعرف غير مسلاح تعرف نصطرو مليك مسلاح كيس قبيليت. معليش عاشور هضر راك يعني تنمرت يا جماعه. وتقارث ترحم ربي الحسين تقارث الحسين ايت حمد الحسين نتحمد parce que تبدات سكوسمي ديك شمبو مدين وكذ بن بلا كيرنا الحبس et Boumdien qui nous a interdisé de parler la langue kabyle à la capitale أنبض وسيس الحسين يرحم ربي سلي غاسين اين كان في الجزائري المدرس ما يمثيون كناس قرنس دي الحياتيس يشتاق عقل تمر اسما ذا يمس هذا يوض العفو ربي سوى يزو اين كان اين سمي غي جامل ما دي سمحاس اذ يسوف بالك وهضر غير تعرف. انا كان وتقار مارا ذي الحياة تيس وقبل ذي يمث l'école الجزائري ذوك غرفة الجزائري وتقارن شو خدم مركز كيني اين كان اين. صحيت عاشور يعطيك الصحة. صافي سي فرنسا، صافي السلام عليكم، اهلا بك صافي. صافي oui تسمع فيا؟ نعم تفضل خويا صافي تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. En fait, je vous appelle parce que franchement, c'est une perte حسين آيت أحمد. على كل حال هذا قدر الله لازم نتقبلوه. Mais السؤال à chaque fois que les dirigeants historiques algériens, y compris Monsieur Aït Ahmed, est-ce que حنا la génération, moi je vous parle, je suis un jeune Algérien qui fait les trentaines, et on ne sait pas c'est où la vérité maintenant, الحقيقة وين. Est-ce qu'on va mourir déjà حنا خرجنا خرجونا من البلاد d'une manière ou d'une autre, mais on a quitté l'Algérie. Mais je demande est-ce que comme Monsieur Hocine Aït Ahmed, الله يرحمه, il est parti, il nous a laissé des mémoires. On peut consulter les mémoires, باه نشوفوا la vérité, شكون هي l'Algérie, qui vraiment, شكون اللي كانوا معنا, شكون اللي راهم دركا ils gouvernent ou je sais pas راهم معنا ou contre nous, ils travaillent pour nous. والله يا أخي الكريم, c'est la première fois que j'appelle une télévision. Et franchement, c'est parce que franchement cette fois j'ai peur على l'Algérie. J'ai peur, خايف على بلادي المرة دي. Je sais pas, نشوف في التقشف، نشوف في وحبيت نقول واحد الحاجة أخي, comme on va parler de quelques personnalités en Algérie اللي راهم حاكمين نواب بصفة خاصة ولا بعض المسؤولين. Est-ce que je demande, est-ce que عندهم كفاءات اللي راهي تخليهم في المنصب؟ نشوفوا حسين الله يرحمه ايت احمد راهو عنده مسيره ما شاء الله، بدا مع حزب الشعب الجزائري l'ex-PPA كي كان في ال lycée، يعني déjà il est entré dans le système تاع l'associatif et tout, c'est-à-dire il était كيفاش نفهمك بنا روحو. معليش صافي، شكرا بارك الله فيك صافي، سمح لنا يعني ولكن نشكرك على الاتصال. سمح لنا فيه كثير من الاتصالات. عندنا امين سي عين الحمام. امين السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام، ازول فلاك امين. Azul, bonjour tout le monde. Moi, je suis de la wilaya d'Oran. Je suis né à Oran, mais je suis d'Ain Hammam. نعم. Je suis de cette commune d'Ain Hammam, dans laquelle notre cher Hussein Aït Ahmed est né. On regrette le fait de le voir mourir alors qu'il n'a pas eu l'occasion de présider, d'imposer ou d'appliquer ce qu'il voulait appliquer. Donc, la famille Boutiba présente des sincères condoléances à toute sa famille. Puis, j'aimerais juste dire une chose. Quand est-ce que la justice sera imposée dans ce pays? صحيت امين، شكرا. جمال الدين, juste j'aimerais entendre يعني par rapport à ce qu'il a dit Safi, il a dit j'ai peur pour l'Algérie، يعني خايف على الجزائر، وامين يقول لك يعني nous dit quand est-ce que la justice elle sera rétablie en Algérie. L'un et l'autre ont dit des choses très vraies. On ne peut pas ne pas avoir peur pour l'Algérie. جميع من يقدر يخمم يحلل وما مش مديه الزف زف تاع la consommation هذه، l'hyperconsommation هذه، و les rêves de voitures, les rêves de villa, les rêves d'argent, de ملاير de كذا. جميع من يعني يخمم في ولاده صح، يخمم في l'avenir تاع ولاده، باش ما يقدر الا يخاف على هذه البلاد هذه، parce que وصلونا لواحد الدرجه وين il sera très difficile de se relever. لو كان غدوه يجيو يجيبوا لنا المفاتح، يقولنا هاكم المفاتح وسامحونا انا رايحين وهاكم حتى الصور اللي سرقنا لكم وما يبقى فينا حتى واحد، نروحوا هاي عدلوها انا خليناها لكم. Même comme ça, il sera très difficile, très difficile de redresser le pays, parce que tellement ريبوه, ils n'ont rien laissé debout, rien, surtout l'homme. ريبوا l'homme، بنادم ريبوه. ريبوا les valeurs، ريبوا l'école، ريبوا الجامعه، ريبوا l'intelligentsia، ريبوا الناس الفحوله، ريبوا الناس اللي عندهم القيم. واش داروا؟ طلعوا كل ما les normes يبقى لتحت، طلعوا الرداءه، طلعوا الخيانه، طلعوا الكذب، طلعوا السبسيط، طلعوا l'escroquerie، طلعوا الرشوه، داروه منا فوق المنبر تاع المسجد الفوق خلاص. Donc ce sera très difficile de rétablir la situation. اما واش قال jeune الاخر؟ Au niveau de la justice, يعني est-ce que on aura une C'est très difficile. Ça ne peut pas séparer une chose d'un tout. C'est relié. Tout est relié. وشي كاين حاجه انا دائما نتفكرها، نقول لو كان حكمونا، si on avait eu la chance en 62, l'armée des frontières ما داتش ال pouvoir. Le processus كون مشى، يعني le cours naturel de l'histoire مشى كيما كان مبرمج. Le GPRA, ومن بعد une constitution, ومن بعد des élections libres, ومن بعد نطلعوا ال niveau politique des Algériens après 132 ans de colonialisme, نعطيوهم les instruments pour évoluer. À l'époque, l'Algérie كانت مليحة مزدهرة. Après le colonialisme. J'imagine كون نحكم فينا فرحات عباس، كون نحكم فينا ايت احمد، كون نحكم فينا سي بن خده، كون نحكم فينا بوضياف، كون نحكم فينا كون هذ الناس الطيبين الطاهرين النزهاء، كون حكموا la République où il y a eu des partis politiques du premier jour، هذم des islamistes منا، هذم des communistes منا، هذم des progressistes كذا، والشعب يطلعوا له المستوى تاعو، يعرف يخير ويخير ses représentants les meilleurs، وتكون منافسه وتكون كذا ونظافه وقرايه وعلم وكذا، avec nos capacités, avec nos richesses، كون رانا اليوم خير من l'Espagne، خير من البرتغال، خير من بالك خير من الطليان. On avait toutes les chances, malheureusement. جمال الدين، عندنا un appel. حسن من وجده. حسن، السلام عليكم، اهلا بك. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله. اهلا بك. الله يخليك، هذا عزاؤنا واحد في فقدان احد ابطال ورجالات المغرب الكبير. وحنا انا من وجده وكنت عايش بالجزائر مده 22 سنه، ووالدي شارك في ثورة الجزائر منذ 56 حتى 67، ولكن مع الاسف تم طرده من الجزائر سنة 75. وحنا يعني نعزي اخواننا الجزائريين في هذا المصاب الجلل، كما يعني la bataille d'Alger اللي يقول علي متواقف، ف حسين الدا حسين ايت احمد مات واقفا، راسه مرفوع الى السماء، يعني مشاركا في التحرير الجزائر وفي بناء الديمقراطية في الجزائر. ولكن الذي يؤسفني انا جدا هو انه مات في المنفى بعيدا عن ترابه واهله ورفاقه، فهذه خسارة وتعازينا الحارة من المغرب والمغاربة كافة اليكم اخواني الجزائريين. شكرا حسن، بارك الله فيك على المداخلة تاعك، اشكرك. جمال الدين، يعني on a entendu ce témoignage, notre confrère، يعني un citoyen compatriote du Maroc, donc il nous a appelé juste pour يعني باش نولي باللي دا الحسين كانت عنده نظره، النظرة هذه تاع المغاربيه، يعني le grand Maghreb. دا الحسين il a très mal vécu cette péripétie de 75 كي نفاو خاوتنا المغاربة اللي كانوا عايشين في وسطنا في بلادهم، كانوا زايدين، كانوا اللي زايدين في الجزائر، كاين اللي متزوج بجزائريات، بجزائريه، وكاين اللي مغربية مزوجه بجزائري. فرقوهم لما نفاوهم. الراجل مثلا مغربي ينفيوه، والمراة يقول لها انت جزائرية تقعدي ما تروحيش مع اولادك. نهار العيد الكبير نفاوهم، les ont arrachés كيما تحكم انت يد تاع واحد ولا قلب تاع واحد تنحيه، ورماوهم. وحنا les Algériens نقولوا لهم on a rien à voir مع الوسمة عار هذا اللي صار فيكم. هذا حنا نحشموا بها، حنا ماناش حنا بومدين اللي دار لهم كيما هكا. وان شاء الله يجي النهار وين يرجعوا لهم حقوقهم ونطلبوا منهم السماح، وهما خاوتنا وكانوا عايشين في وسطنا وخدامين حزام. وفي وسطنا عايشين وسطنا، ما كانش فرق، وكانوا يعتبروا رواحهم لربما اكثر جزائريين كمغاربه. كاين اللي عنده جاي في الجزائر deux trois générations ومفاوهم، وخلقوا لهم واحد الكذب هكا. قصة طويله، لازم يجي نهار وين نرجعوا لهم حقهم ان شاء الله. ولكن دالحو il était contre, il a toujours dénoncé cette opération honteuse. شكرا جمال الدين. ياسين سي عين حمام، عسلامة عليك يا ياسين. يزيد، عسلامة عليك يا يزيد، أزول فلاك. أزول فلاون. أزول، عسلامة عليك يزيد. نعم. في كان تمغلينك. تمغلين وين ما غاري عقد شاد مليون يروح ورقز ما تشيك القبايل تشيك جديد الجزائر زرقز مجهز ام قرحان، والله ما نزمرد نهضر اجمع. صحيت يا تعال نهضر خاطر زرقز وسعر ماشي ديجا شاد كلشي خدميت الله فندي كونتي موسى في برا. صحيت يا يزيد، يعطيك الصحة اجمع. ثاني حسن من لندن. حسن، اهلا بك. مساء الخير. مساء الخير. أنا صحفي اسمي حسن زيتوني، يعني من خلال عملي كصحفي في لندن منذ 33 عام، يعني كانت لي الشرف أن التقيت بالراحل أيت أحمد حسين رحمه الله، وكانت لي فرصة أنني حاورته والتقيته، وكان لي كذلك الشرف في تغطية وقائع سانتيجيديو في روما. فكانت لي الفرصة كصحفي وكجزائري أقيم في الخارج، وكنت دائما شغوف على التعرف على تاريخ الجزائر وبعض أسرار هذا التاريخ الذي ما زال غامضا. ولمست فيه أول مرة عندما التقيته هنا في لندن، جاء لإلقاء محاضرة في تشاتم هاوس عن الأزمة الجزائرية. ذلك الشخص المتواضع البسيط كثير الاطلاع، كان يتحدث عن الروايات، كان يتحدث عن الأدب، كان منبهر بما شاهده في بريطانيا وكيف تستقبل لندن الضيوف من مختلف أنحاء العالم، خلافا على ما كان يراه مثلا في باريس وفي فرنسا، والتي كان يتردد إليها كثيرا كذلك بحكم دراسته هناك. في سانتيجيديو رحب بي شخصيا هو، وقال يعني كان يفتخر أنه جزائري صحفي يقوم بتغطية حدث جزائري في روما. في بداية ذلك الحدث التاريخي الهام، ألقى أيت أحمد حسين كلمته في سانتيجيديو بالإيطالية كاملة، وفاجأ حتى الحاضرين من الإيطاليين من سانتيجيديو، وهي كما تعرف منظمة كاثوليكية حاولت أن تتوسط في أزمة الجزائر. وتحدث كذلك بن بلة في بداية الحديث بالإيطالية، ومهري رحمه الله كذلك بعبارات إيطالية فيك. فحتى رئيس جمعية سانتيجيديو يعني عندما أخذ الكلمة قال: أنا أتفاجأ كيف يتقاتل الجزائريون اليوم وهم يملكون هذه الطاقات الهائلة. ونذكر هنا يعني كذلك أن كان هناك أنور هدام، وكان الراحل محفوظ نحناح، وكان بوكروح، وكان يعني كثير شخصيات جزائرية اللي شاركت في ذلك الحدث. فلمست فيه ذلك التواضع، لمست فيه ذلك الحب للشباب، الغيرة على الوطن، وأعتقد أنها خسارة كبيرة جدا للوطن. مهما يقال عن آيت أحمد فأعتقد أنه سيظل رمز لن يموت. يعني نفتخر بأننا نملك رجال منها مثل هؤلاء في أيام عندما كانت الجزائر تحتاج إلى رجال، كانت وجدوا رجال، واليوم عندنا الملايين من الرجال ولم نجد الرجال، يعني إذا فهمت قصدي. فإحنا الآن بحاجة ماسة إلى مثل هذا الشخص، يعني ولا شك أن الجزائر لديها الكثير من أمثال آيت أحمد حسين، لكن فقط يجب إعطاء الفرصة لهم للبروز وللظهور ولإخراج وللمساهمة في خدمة الوطن، مهما كانت السلبيات اللي تمر بها البلاد، مهما كانت المساوئ تاع النظام القائم حاليا. أتذكر فقط أشير هنا إلا أنني عندما أجريت تلك الندوة بين مختلف الجزائريين الأحزاب الذين شاركوا في تلك الندوة، كان الطرف الغائب الوحيد هو النظام الجزائري، وآنذاك كان اليمين زروال هو الرئيس الجزائري. وقال وفوجئت في اليوم الثاني في جريدة جزائرية بالفرنسية تكتب عنوانا في افتتاحيتها: وفوجئت الحكومة الجزائرية بوجود صحفي جزائري غير معروف يسمى حسن زيتوني، ابن عم الإرهابي جمال زيتوني، بالفرنسية. Et le gouvernement algérien a été surpris par la présence d'un journaliste algérien inconnu qui s'appelle Hassan Zitouni, le cousin du terroriste Jamal Zitouni. هذا النظام كان يتهم كل شخص بأنه إرهابي فقط لأنه كان يقوم بتغطية حدث، أو لأنه شارك في تغطية حدث كانت ترفضه السلطة. نحن نتعامل مع نظام مجرم في الجزائر، وعليهم أن يدركوا بأن ليس كل من هو في الخارج يعمل هو ضد الجزائر. لا، نحن نحب الجزائر أكثر منهم وأخلص منهم، ونستطيع أن نخدم الجزائر أفضل منهم. وهذا التفاهة اللي حاكم الحكم الآن، مع حاشا الرئيس، يعني نحترمه ونقدره، لكن التفاهة المحيطة به، أعتقد أنهم من الأفضل أن يأخذوا الأموال التي نهبوها ويرحلوا عن الجزائر. شكرا حسن، شكرا، بارك الله فيك على المداخلة هذيك، أشكرك. سليم من لندن. سليم، السلام عليكم، أزول فلاك. أزول، السلام عليكم خويا، وأيت حمد ربي يرحمه إن شاء الله، ونتمنى أعز la famille تاعو، ونشكر جمال اللي راهو قدامك، بارك الله فيه. و je crois خويا ايت حمد كبير على الجزائر، ماشي الجزائر كبير عليه، هو اللي كبير على الجزائر. انسان ثوري وانسان خلى بلاصتو نقيه وما بغاش الحكم في الجزائر، والله يرحمه. ونعزي كاع الجزائريين ونعزي المغاربه كاع، وهذا واش نجم نقول لكم. شكرا. وبكينا عليه والله غلغاتني. شكرا. السلام سليم. عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا سليم. محمد من تيارت، السلام عليكم، أزول فلاك محمد. محمد. واش حب، السلام عليكم. أهلا بك، عليكم السلام ورحمة الله، أهلا. تحياتي لك أخي ناصر. بارك الله فيك، شكرا. وتحياتي إلى ضيفك الكريم السيد جمال بن شنوف. بارك الله فيك. ونقول له يا الأخ جمال والله نحبك في الله. ربي يعيشك، يبارك فيك، ربي يكبر قدرك. آمين إن شاء الله. المهم أخي ناصر، على قضية حسين أيت أحمد. نعم. نقدم تحيه التعازي تاعي الى كل الشعب الجزائري يعني بمناسبه وفاه هذا الزعيم الجزائري، ونقول يعني ايت احمد يكفيه شرفا انه لم يشارك في تذبيح وتجويع وتشريد الشعب الجزائري، ويكفيه شرفا انه لن يتسلم الحكم في الجزائر ويجيب العائله نتاعو كاع كيما راهم ويردوا الجزائر ملكيه. انا اقدم يعني له التعازي إلى روحه الطاهرة، وأتمنى من الله أن يرحمه برحمته الواسعة. والسلام عليكم ورحمة الله أخي ناصر. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا محمد على الاتصال. جمال الدين، يعني on a entendu le témoignage de Hassan Zitouni, donc excellent témoignage de journaliste. دهشني أنا، شفت يعني واش يعني لقاوها هذوك journaliste qui couvre des événements inconnus parce que اسمه زيتوني، c'est le cousin du terroriste زيتوني. اليوم ظهر باللي ال terroriste هذا كان يخدم معاهم. ال terroriste زيتوني c'était un émir du DRS. يعني باش تشوف يعني شو كيلعبوا بينا. يعني normalement على بالك هاد الناس هاد ما تعرفش شيء، بصح السؤال كثر خيره، بارك الله فيك، بارك الله فيه الزميل تاعنا زيتوني، بارك الله فيه. يعني هذا يعني الله يبارك. شكرا جمال. ابراهيم سيف ابراهيم، السلام عليكم، أزول فلاك يا جماعه. امس الخير نصار. امس الخير ابراهيم، عسميني. واش راكم يا جماعه؟ الحمد لله، الحمد لله. كان ربي ضرب يحق ربنا يقول زينه. نعم نعم جمال. ابراهيم. نعم. هيد كمل اوليك ابراهيم. ما حق ربنا صراحة بالك يقول حق ربنا يمطى ولا تقولون حق ربي أرنا وقت شادري يا حق ربي أرنا وقت شكرا مليح جمال بن شلوف لا حق ربي شك وربي إسرائيل عندنا زكاة وصلت جاي تحفظ. سندي ربي البركة، دي ربي البركة غير القبائل مرة، غير الجزائر مرة. بين ساعة الدنيا لكم يعطيكم الصحة. صحيت ابراهيم، يعطيك الصحة الميرتيك. جمال الدين، ابراهيم قال لك نحبك كثير. انا ثاني نحب، بارك الله فيك، كثر خيره، بارك الله فيه. صحيت ابراهيم. نروح مثلا جمال سي فرنسا. جمال، السلام عليكم، ازول فلاك. الو السلام، الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اولا نعزيو العائلة ونعزيو نفوسنا في بابانا. على كل حال ما كاش اللي ينكر نضال الراجل، بطل من ابطال الثوره. الو. نعم، تفضل تفضل خويا جمال. شكرا. وثانيا نقول للاخ جمال، على كل حال نقول له يعني كصحفي لازم يكون من النوع العالي، لان الجزائر رانا في مشكله، الجزائر في ازمة والشعب راه في ازمه. قول له ما نزيدوش la déchirure في la société algérienne. ماذا بينا، parce que ايت احمد الله يرحمه كان يحوس يلم الجزائر. كونوا من صفات ايت احمد وما تكونوش ضد صفات ايت احمد، وخاصة جمال قول له نحي هذيك العقلية تاع الحق ضد الجزائر. احنا نحبوا الجزائر، احنا ماذا بينا نصفيو نتسامحوا بيناتنا، احنا كجزائريين نعذبونا، احنا كاشخاص كعباد نوحدوا الجزائر ونشوفوا مستقبل بلادنا. والسلام عليكم، هذا واش نقدر نقول، والله يرحم الشهيد. الله فيك. نبقاو في فرنسا، باريس. فهد، السلام عليكم، ازول فلاك. الو السلام عليكم، السلام على الجميع وعلى مشاهدين المغاربيه. خويا، تعازينا للشعب الجزائري وحنا معاه يعني على كل حال على وفاة دا الحسين، ويعني كما نقولوا والله يعني حزن كبير، لكن على فقدان هذا الانسان، هذا الشخص اللي كان يعني يامن بحرية الشعب الجزائري وحقه في تقرير مصيره واختيار ممثليه. لكن انا الحاجة اللي تحزنني اكثر هي دموع التماسيح اللي يعني الاسبوع القادم هذه راح نشوفوها، وهذ الناس اللي رايحين يعني بدون شك يعني المتسببين في نفي هذا الراجل بعد الاستقلال، يعني بعد ما حرر، بعد ما شارك في تحرير الجزائر من المستعمر، يعني كانوا سبب في النفي تاعو للخارج. هاد نفس الاشخاص يعني الاسبوع القادم نشوفوهم يبكيوا دموع التماسيح على فقدانه، وانا يعني متيقن انه في قرارة نفسه، ونشوفوهم ان شاء الله يجريوا يعني للمقر، يعني المسقط راسه في ايت احمد في عين الحمام، باش يظرفون دموع تماسيح يعني. وفي قرارة انفسهم يعني هما ما حش يقولوا يعني فقدناك، راح يقولوا ouf، يعني on s'en est débarrassé. شكرا. يعني باش الانسان يعيش طول حياته منفي، وبعدين كيموت يعني يديروا له، يحاولوا كيفاش يستغلوا الفرصة ويركبوا على الموجه ويديروا له جنازه رسمية ويركبوه في ال char ويدوروا به. والله يعني نقول ايت احمد في فاجأهم، يعني فاجأهم في حياته ويفاجأهم في موته، وان شاء الله تكون يعني مراسم دفن شعبية وين هذوك التماسيح ما يكون عندهم حتى دور في. شكرا شكرا فهد، بارك الله فيك على الاتصال. عبد الكريم من باريس. عبد الكريم، اهلا بك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. Moi je vous remercie beaucoup pour cette émission. Donc voilà, ce grand homme qui a passé toute sa vie dans le militantisme pour la cause de l'Algérie mérite toutes les louanges de la terre. Ce grand homme à principe, cohérent dans sa vie, pertinent dans ses analyses politiques, dommage pour l'Algérie qui n'a pu profiter du savoir, de la compétence et de la droiture de cet historique. Qu'Allah, Inch'Allah, lui accorde la félicité et l'absolution en lui réservant une place parmi les saints, les vertueux et les prophètes. Que Dieu protège notre beau pays de ces traîtres, les valets de la France, qui tiennent le pouvoir en bradant les richesses du pays. Un grand homme a dit: les révolutions ont été déclenchées par des fous, concrétisées par des héros, et c'est des lâches qui en héritent. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا عبد الكريم. جمال الدين، فهد قال لنا دموع التماسيح، les larmes de crocodile. يعني vous avez parlé، هضرت على la récupération. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur ce qu'il a dit فهد؟ يعني قال لك دموع التماسيح. نعم. حبيت برك قبل نجاوب على السيد اللي قبيل قال بل يعني il m'appelle à plus de. j'allais dire, d'apaisement, parce qu'il a laissé entendre que je serais en train de diviser les Algériens. Ce n'est pas le cas du tout. Bien au contraire. نظن باللي راه غلط ولا ربما ما فهمنيش ولا ربما انا ما عرفتش نفهم روحي وغلطت. انا انسان اللي ماذا بيا لو كان نصيب يكون سلم في البلاد هذه، ما تكونش العنف، والجزائريين يتلاقاو مع بعضهم البعض ويسمحوا لبعضهم البعض ويروحوا الى احسن. وشيه ماذا بهم ينفضوا عليهم الغبار، ينفضوا عليهم الغبار، ما نجموش يقبلوا، parce que الكرامة ما تخليكش تقبل انه يتسلط عليك انسان من النوع هذا اللي متسلطين علينا. هذه ما نجموش نقبلوها. واذا قبلناها تسمى احنا ماناش رجال وماناش نساء وماناش كرماء وما عندناش. وهذا هذه رايي. Sinon, le reste, pour ce qui est دموع التماسيح, ô combien il a raison. معروفة هذه، هضرنا عليها قبيلة ناصر، معروفه. Ils ont toujours fait comme ça، يقتلك ويمشي في جنازتك، يمرمدك حياتك كامله. ثم الناس اللي قتلوا شعباني، انا نشفى عليها الناس، والناس اللي يصفقوا على اللي قتلوا شعباني هما اللي لقاو عليه الخطبة le jour de sa réhabilitation supposée. ما نسميش الناس، انا نعرفهم شخصيا، اللي خطبوا، اللي لقاو الخطبة عليه تاع la réhabilitation, c'était les gens qui ont applaudi quand il a été assassiné. Donc c'est dans leur disque dur, ça fait partie de leur nature profonde. صحيت جمال الدين. عندنا معنا maître صالح دبوز، رئيس الرابطة الجزائرية للدفاع عن حقوق الإنسان. Maître صالح دبوز، أهلا بك، السلام عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا. شكرا maître صالح دبوز. يعني qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur la disparition de Dda El Hussein? Alors, la disparition de Dda El Hussein, d'abord, c'est avec beaucoup de tristesse qu'on a appris, يعني حزن كبير، لأننا فقدنا واحد من les piliers تاع l'un des principes fondamentaux les droits de l'homme. احنا في الرابطة on voit دا الحسين، نشوفوه من جانب انه بالنسبة لنا مناضل éternel تاع حقوق الانسان، لانه il s'adapte pour chaque phase, il mène son combat pour l'un des principes fondamentaux, c'est le principe de la liberté, la dignité. يعني tout le combat de Dda El Hussein, depuis son jeune âge, à l'âge de 16 ans, qu'il a commencé à combattre un système colonial qui méprisait le peuple algérien et qui a essayé de détruire les fondements de la société dans toutes ses dimensions. Lui, il a commencé, Dda El Hussein, avec les compagnons الوقت, ils ont commencé à résister et à lutter. Mais résister à lutter pour la dignité, pour la liberté. احنا لازم دائما نتفكروا باللي الناس اللي بداوا يقاوموا في النظام الاستعماري كانوا يقاوموا pour يعني un objectif fondamental, c'était celui de la liberté. Et quand on dit liberté, quand ils disaient à l'époque liberté, كانوا يقصدوا الحرية بكل أبعادها. Et derrière le mot liberté, il y avait la dignité humaine, parce que c'était la dignité humaine qui était bafouée par les Algériens. و Dda El Hussein, on garde de lui l'image de la personne qui a combattu, qui a lutté contre un système colonial, mais avec la même détermination, il a combattu un système dictatorial installé après 62. Et il n'a jamais été عمره دا الحسين الى اخر لحظة من حياته il n'a pas cédé. قاعد lutter pour toujours la liberté, la dignité, que ce soit contre le système colonial ou le système dictatorial qui gouverne depuis 1962. نقدروا نسجلوا لدا الحسين انه il a essayé de participer في les élections présidentielles de 99. Ce n'était pas, à mon avis, ما كانش طامع في الكرسي تاع الحكم، ولكن كان حاب يساهم parce qu'il avait cru à l'époque qu'on pourrait peut-être avoir des élections pluralistes. Donc كان حاب يساهم في des élections pluralistes. والدليل, la preuve, c'est quand ils ont essayé de lui offrir le poste de président sur un plateau. Il a refusé. هو حاب ان النظام السياسي في الجزائر يحترم الشعب الجزائري ويحترمه في كرامته ويحترمه في كل ابعاده وما يفرضش عليه راي. يعني دا الحسين c'était parmi les rares personnes qui combattait, qui luttait contre, كما كنا نقولوا من قبل, contre un système totalitaire, qu'il soit colonial ou local. Il ne faisait pas de différence. Il a lutté وكان à chaque fois dans ses discours il dénonçait. نتذكروا لازم نتذكروا دا الحسين كي كان يهدر كان يقول la junte militaire وكان يعرف واش يقول، كيما كان المرحوم بوضياف يقول la mafia politico-financière. Ce sont des gens qui trouvaient les bons termes pour décrire un système très très facilement. Ils touchaient le fond du problème quand ils décrivaient le système politique. Mais là, il fait beaucoup plus de mal يعني aux Algériens, il les fait souffrir. Donc pour nous, على كل حال, en deux mots, دا الحسين pour nous, c'est l'un des pionniers, c'est l'un des militants que nous considérons pour les droits de l'homme. Et donc, كي نقولوا دا الحسين نقولوا premier parti d'opposition، كي نقولوا دا الحسين نقولوا un combat pour la démocratie, pour la dignité humaine, pour la liberté, etc. شكرا maître صالح دبوز، بارك الله فيك، je vous remercie beaucoup. عندنا اتصال محفوظ من الجزائر، محفوظ عبر خدمة سكايب، أهلا بك. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام ورحمة الله، أهلا بك. حياكم الله وحيا قناة وقتها وحيا الراجل هذا اللي كان يهضر صالح دبوز، ربي يحفظه ان شاء الله. هذا راجل راه يدافع كاع الجزائريين، بارك الله فيه. ونحيوا الراجل الشهم اللي راه معاك جمال بن شنوف. بارك الله فيك. هذا راجل فحل، نحبك يا شيخ جمال، والله غير دائما نسمع لك، انت راجل وتبت ان شاء الله، ربي يثبتك. بارك الله. فيما يخص الدا الحسين، ربي يرحمه ويوسع عليه. نعزيو الجزائر اولا قبل كل شيء، ونعزيو العائلة تاعو. هذا يا مصيرنا كاع. هذا الراجل ما كان له يستحق منا كلمات ولا تزكيه ولا، ربي يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. وان شاء الله عائلته ما تخضعش لهذا النظام الفاسد هذا باش يجيبوه في طائره خاصة ولا. احنا ما نسحقوش التملاق تاعكم يا او يحيى يا الخبيث انت. سي محفوظ لو سمحت، يعني ما ندخلوش في محفوظ، راك معنا؟ سامحني خويا، ما معليش معليش. معليش خويا محفوظ، يعني ما عندي تعقيب بسيط بك، ربي يحفظك. سالم هذا قال لك ايت حمد كبير على الجزائر، نقول لك غلط يا اخي. الجزائر لا تزول بزوال الرجال. حمد سي حسين ايت حمد ربي يرحمه ويوسع عليه، هو كان روحي يقول لك حاشا الجزائر كبيرة علينا، كبيرة على جدودنا وكبيره على اللي جابونا الجزائر، كبيرة علينا. او الشيخ جمال بن شنوف هو يعرف يعني يعقب، وبارك الله فيك. شكرا محفوظ، بارك الله فيك على الاتصال. جمال الدين، مازال 2 دقائق، il nous reste 2 minutes. بارك الله فيك الاخ. انا j'ai pensé la même chose tout à l'heure كي قال سيد كبير على الجزائر. واحد ما هو كبير على الجزائر، واحد ما هو كبير على الجزائر مهما كان. بصح الجزائر تفتخر به بايت احمد وبالرجال اللي كما هو، اللي توفاو واللي مازالوا في قيد الحياه. وكاينين الرجال، كاين اللي مجهولين مش معروفين خلاص، كاين اللي ربما غير الحب تاعو برك اللي يخليه كبير. Maçon، واحد يخدم في l'électricité، يبيع في الخضره، pharmacien، طبيب، معلم، بصح واش الناس نزهاء ونظاف ويحبوا البلاد ويموتوا عليها ويمدوا واش عندهم. الواحد اللي يعود عنده مثلا غير 20,000 في الجيب ويعطيها لك خير من واحد اللي عنده 10 ملاير ويعطيك 100,000. Tu vois, c'est pas une question de وشي كاين. مادام وصلنا la fin، كاينه حاجة برك حبيت نقولها. نتمنى نهار يجيبوا خونا الكبير دا الحسين، نهار يجيبوه باش يدفنوه في ارض جدوده. هذه يوم الخميس ان شاء الله. يوم الخميس ان شاء الله. الجاي، c'est le 31. ان شاء الله الجزائريين اللي يقدروا يروحوا للبلاد هذيك وراح يتدفن، خاطر شي القبائل الكرماء راح يستقبلوا كل الناس، كون يروحوا للمليون تاع الناس يستقبلوهم ويوكلوهم ويرقدوهم ويقوموا بهم. انا على بالي، نعرف القبائل. لا، هذه من جهه. من جهة اخرى، اللي ما يقدرش يروح، على الاقل هذاك النهار ان شاء الله كل واحد في بلاده في داره يوقف وقفه يعني خشوع. ووقفه احترام لهذا الراجل هذا، باش هذيك l'énergie، هذيك l'énergie تاعنا كامل، هذيك احنا هنا في الانجليز، الاخر في فرنسا، الاخر في امريكا. Rassemblante. On va envoyer notre gratitude، الجميل يعني الخونه، pour l'accompagner à sa dernière demeure، ونستعرفوا به ونستعرف وحنا شرفاء وكرماء وبه باسمه، بالناس اللي كيفه، وخلاونا نوليو نفتخروا. واحد الوقت كنا قريب نحشموا نقولوا احنا جزائريين، على خاطرش نمثلوا روحنا بالحكام نتاعنا. ولكن لما نتلاقاو مع ناس كيما هكا، خاوتنا، يذكرونا باللي ils existent، ils sont là، ils seront toujours là، نوليو نفتخروا نقولوا quelle magnifique noblesse que d'être algérien quand on a un compatriote pareil. بارك الله فيك جمال. بارك الله فيك. Je vous remercie، يعني يعطيك الصحة pour ces dernières paroles. خوتي، وصلنا يعني la fin du programme. حبيت برك نشكر كل المتصلين اللي اتصلوا بنا وعبروا يعني على الشعور تاعهم على وفاة الدا الحسين. أشكر الدكتور أنور هدام، أشكر الأستاذ صالح دبوز، واشكر كثيرا جمال الدين بن شنوف اللي كان معايا في البلاطو. نقول لكم الحلقه الجايه ان شاء الله، à la prochaine، والسلام عليكم ورحمه الله. ثانميرثنون.